Bonsoir à tous, bienvenue dans Soir 3 et dans le nouveau décor des journaux de France 3, voici les titres. Bonjour, que faites-vous tous? Vous me paraissez bien petit vu de mon avion, mais que la Terre me semble proche. À la regarder d'en haut, plus fragile aussi. Ah, vous fêtez le centenaire de l'aviation. Il est conquérir le ciel, c'est comme un rêve éveillé, un grand rêve de l'humanité. Conquérir le ciel, c'est tutoyer les nuages et les oiseaux. Même si le rêve est devenu réalité, il reste magique. Il est vrai que l'homme l'a tant désiré. Depuis la légende d'Icare à la machine ailée de Léonard de Vinci, au premier avion de Clément Ader, Louis Blériot et sa traversée de la Manche, et enfin tous les autres, illustres ou inconnus, épris de liberté, avides de sensations. L'homme cherche toujours pour aller plus loin, plus vite. Mais surtout qu'il n'oublie pas l'essentiel, qu'il ne perde jamais son âme d'enfant, perdre éternellement dans les étoiles. Alors vraiment, il verra comme la terre est belle vue d'en haut, lorsqu'explosent les couleurs, le feu d'artifice de la vie. Ce soir, transformons le ciel de Saint en la plus belle des pistes aux étoiles.
Non, non, nous c'est froid. T'as peur peut-être? À demain, 23 h, merci.